Taoh wo bo nrao nai ye tongmo khe ba le Naisingpara sei, Naisingpara khe Bru resettlement khemo zaga sei, bo khe Dasda RD block, Kanchanpur sub division, North Tripura ni bsing yo sei. Boro wo bodei khe ye watoi betha khe klu ye, bodei khe lo kuhkhlaipai ye buju kroi khe ong ye thanng ha. Khe bo sahka ni building tangnai nouh bagraha pho no betha kri yag ye, bodei khe ong ye tong ou. Bo buskang wo chehha, tre watoi phai khe bo aini nouh rao pho se lo ha maising ye kluhsoing ye thanngnaima chance tong ou hing ye bagra khe sa ye bodei khe kri yag ye tongja ou. Bo khe, tini bai miya wo watoi betha khe phaimo ni tate wo, bodei khe ye kuhsoing ye thanng sei. Are bo ye nrao joto nai ye naira di, bo mto klauma khe kuhsoing thanngmo sei, betha danger sei. Are ba panda no bagra pho kri yag ja ye, tre nouh raisa ye tangnai pho, uana ye tongja ou. Khe bo pho uchih ha Naisingpara no, nouh mkhreing tangpai tui tui ong ye tong ha, yamchi tal bupai khe baihse tongmaimo nouh wo se, bodei khe ye watoi klu ye, sahka ni ha rui ye lo ha harwa kuhkhlaipai phai ye, bodei khe sahka ni ha se nouhsing yo, lo ha saih dei singpai ye thanng ha. Are ong mi taoh wo bagra khe nouh keha keha bahcha ri ye tang ye lanai pho no, khaukchoima ong ye tongmo, are bu bsai bsa kroi randi bamoi tongjamo. Tre, bodei khe uchih ha tangsa ye la snam phihnai ha sing khe betha khe uana yag ja ye khaukchoi yag ye tongja ou. Are ong mi, bo, nouh kuhkhlaimo bo pho Naisingpara no, bo khe, sahka wo ni ha waikhlai yagmo, gothe yagmo ni tate wo se bodei khe kuhkhlai ye thanngphai mi. Nai ye nailai ra di, betha khatungsung ha, burchuh brouh randi bamoi tongjamo, bini nouh bodei khe ye kuhkhlaipai ja ye, brouh tongmo ong ya se, brouh tongmo rao ong sing khe, pai ye, nouh huh pai ye, baihse pai ye, zai ong ye baihsemo rao ong ha sing khe, bo bagra pho se, betang sing khe, nosto kari ongmaimo lama pho se tong sei. Bo betha danger se, bo sahka ni ha, wa khe kuhkhlai phai khe ba. Taoh wo bo nouh tangpai tui tui tongmo se lo ha, ha sing khaoh ye, buju kroi khe ong ye, uchih ha bodei khe ongphi tham kau sei. Uchih ha bo sahka wo chung nuh ye tong ou, boro sarang bai khe, bolkhlai ye watoi kchommai yama khe temo bo pho baihkhlai tui tui ong ye tong ha, betha danger ong ye tong ha bo pho. Are ong mi, bodei khe ye, chung bu paka building bu khalamai ya, betha danger kri song ha khe se ong ye tong ou. Hastampara phaisamo lama bo khe haro kuh thanng mi, pura lama block ong thanng ha. Haro wa kuh tong mi. Pura block ong thanng ha, bo khe chuthamo se ste bo, bo khe line. Bo khe block ong thanng se ha. Pura block se. Wah. Apa buyu. Lai okri kha. Bikhe neta. Bo khe repair lama tong ha hi, betha. Ordek leng sa ha. Taoh JCB tong khe kama tha, JCB khe taoh. JCB le pas, 2 minute pho nang ya JCB khe le, lai mang tongma hi. Asuh chung brouh banglai mai ya. Rel pai tong o, chini buju le. Gari lai, gari lai mai ya ni. Godalum bangthai ya khe ong mi bo khasnam thanng wo lama kuh mi. Mang de, thunglai msi ha, dabo klung sa tong phi o gari yo. JCB mai ya khe ong ye, godal bai tainglai pai ma tong mi mang se. Bo klung no Dasda hospital tinao nai nang mai ya khe ong ma tong mi. Bo Khasnampara pho Bru resettlement khemo zaga no, khe bo pho, Dasda RD block, Kanchanpur sub division, North Tripura no. Akhe bo Khasnampara khe Anando Bazar bai hakchal samo, 20 kilometer kchal sa ou. Khe bodei khe lama block ong ye thanng ha, watoi betha khe klu thanngmo ni tate wo. Khe boro wo bo lama khe lama ktor se, bo para khongchi tui ka ou, bo sahka wo tongnai para rao pho bo lama dei no, hamya chaya rao ya boi ya hospital pho bo lama dei no tibi ou. Akhe Bazar Nogor pho no bo lama dei no phai ye Bazar Nogor hahthi rao pho no ong ye chálai ja ou. Akhe bo lama dei no chrai khnai bsa mtoi rao pho phai ye, school nanan pho no hahlai ja ou. Abo main road se bodei khe ye kuhkhlai ye buju kroi khe ong ye thanng ou. Aro mi nrao joto nai ye tongnai rao no, phrungchu ou. Bodei khe ye chini Bru tongmo area khe bojama problem bai sroh khe no ong ye tong ou. Bo khe Kananta para wo, harwa kuhsoingmo. Nouh wo harwa kuhsoing thanng mi bo pho. Kananta para pho Bru resettlement khemo zaga no, bo khe, Dhalai district wo ni sei. Boro wo, onjai khairuhmai ba panda wo se thoi ya ongsi ou. Are ya khe, maisi ya thanngsa ha sing khe burchuh brouh thoi naima no ong ye tongmo no bo pho. Bodei khe harwa kuhsoing ye buju kroi khe ong ye, taoh wo, JCB pento phai ye waiphai rao ya khe ong ye tong ou boro wo. JCB pho phaikhlai mai ya song ha, ha peihmo jor tate wo. Are ong mi bujama condition bai khe taoh wo Bru resettlement khemo location boi yo, problem mai pai ye tong ou, tre pho no gbangma tongnai, ang si souh ya, je ang simo ni jora wo bo khe, je maimo, je gothemo ni jora wo video record ye post jamo sei. Are ong ba panda wo je nrao bo Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no uaingsouh ye request khe ou, nrao jan jan ni prathona bai khe ye brao no saingkhruh naima ba panda wo brao pho kaham khe tongmai naima panda nrao joto no se.